السلام عليكم. سلسلة اكتشاف دروس الأولى بكالوريا في مادة الفيزياء. كنجددو الشكر للأساتذة ديال PC 1.ma. في هذا الفيديو إن شاء الله وصلنا للدرس ديال le travail et la puissance d'une force. غنقراو مجموعين إن شاء الله الدرس ديال الأستاذ شريكي زكريا. Travail puissance. غنشوفو introduction, rappel, travail d'une force ou ensemble des forces, travail d'une force de moment constant exercée sur un corps solide en rotation autour d'un axe fixe, puissance d'une force ou d'un ensemble des forces. Introduction. Au cours du construction, des travailleurs fournissent des efforts par habitude, on les appelle travail et puissance. Mais en physique, ces notions ont des significations bien déterminées. Qu'est-ce que le travail mécanique? Qu'est-ce que la puissance mécanique? Quelle relation existe-t-il entre travail et puissance? باش كنشوفو شي خدامه تيخدمو تنقولو بلي راه كيديروا واحد l'effort، كيديروا واحد le travail، وكيديروها بواحد القوة معينه، ولكن ما كنميزوش بين le travail و la puissance. ولكن في la physique خصنا نعرفوا بلي كاين واحد الفرق كبير بين travail et puissance. Rappel de quelques notions principales. Notion d'une force. On modélise toute action mécanique par une grandeur vectorielle appelée vecteur force, caractérisée par son point d'application, sa direction, son sens et son intensité ou valeur en newton dans le système international. كنا شفنا شحال هادي باللي اي قوة كنمثلوها ب un vecteur force، واللي تيكونوا عنده المميزات ديالو نقطة التاثير، المنحى والشدة بالنيوتن، وما ننساوش la direction. Les effets mécaniques d'une force sur un corps solide. La force a plusieurs effets mécaniques sur un corps solide. Parmi ces effets, provoquer le mouvement d'un corps solide, provoquer le moment de rotation d'un corps solide, déformer un corps solide, participer à l'équilibre d'un corps solide. La force تيكون عندها تأثيرات ميكانيكية على الجسم اللي مطبقة عليه، يا أما كتأدي للحركة ديال الجسم، يا أما كتأدي لدوران الجسم، يا أما كتأدي لتشويه الجسم، يا أما كتشارك في توازن الجسم. Notion d'une force constante. Une force est constante lorsque sa valeur, sa direction et son sens ne varient pas au cours du temps. Exemple, le poids d'un corps solide, la tension d'un fil inextensible. امتى كنقولوا على شي قوة باللي راها ثابتة؟ اللي كتكون القيمة ديالها ما كتبدلش، يعني la valeur ديالها، la direction et le sens ما كيتبدلش خلال الزمن. مثال وزن الجسم او لا توتر الخيط اللي ما كيتمددش، inextensible هي غير قابل للتمدد. هاد les deux forces تيكونوا constantes حيتاش القيمة ديالهم ما كتزاد ما كتنقص. Notion de mouvement de translation rectiligne et curviligne. Mouvement de translation d'un corps solide. Tous les points de solide conservent la même direction et le même sens. Un mouvement de translation إزاحة كنميزو ما بين la translation rectiligne الإزاحة المستقيمية et curviligne الإزاحة المنحنية. حركة الإزاحة هي ملي أي نقطة كتنتمي لهذا الجسم كتحافظ على نفس la direction ونفس المنحى خلال الحركة. Mouvement de translation rectiligne, trajectoire de chaque point du solide est une droite. فاش كتكون la trajectoire ديال هاد les points اللي كيحافظوا على نفس la direction ونفس المنحى، فاش تيتشكل لنا واحد la trajectoire rectiligne كنقولوا باللي راه le mouvement de ce solide est un mouvement de translation rectiligne. Mouvement de translation curviligne. La trajectoire de chaque point du solide est une courbe. ما محدداش بحال هكا منحنية معوجة. Travail d'une force ou ensemble de forces. Travail d'une force constante exercée sur un corps solide en translation. La translation rectiligne. غادي نهضروا دابا على الشغل ديال القوة الثابتة اللي كتطبق على واحد le corps في حركة إزاحة. ناخدو هاد المثال، عندنا واحد الجسم S غادي نطبقو عليه واحد القوة F اللي غادي تجر هاد الجسم من هاد البلاصة حتى لهاد البلاصة d'une manière telle que le mouvement ديالو يبقى en translation rectiligne. تخيلوا مثلا واحد الصندوق وعلقنا ليه واحد الحبل هنايا وبقينا كنجرو هذاك الحبل بهاد الزاوية الفا. والصندوق ثقيل ما غاديش يتهز، غادي يبقى لاصق في الارض، ولكن غادي نجروه لهاد الجهة بهاد المسافة من A حتى ل B، وبالتالي المسافة باش جريناها ولا le vecteur de translation باش جريناه هو هاد AB. يعني خلال الحركة ديالو غادي يكون قطع هاد المسافة AB، والمتجهه اللي كتمثل هاد المسافة هي le vecteur AB. دابا غادي نشوفوا شنو هو le travail. Donc définition. On considère un corps solide en translation rectiligne. Le point M du solide S est soumis à une force constante MF. On appelle travail de la force F dans le point d'application M se déplace d'une position A à une position B. Le produit scalaire du vecteur F, vecteur force, et du vecteur déplacement AB. Ce travail est noté le travail de A jusqu'à B de la force F égale F fois AB. اذا هنا غادي يبان عندنا المفهوم الجديد ديال le travail اللي ما شفناهش العام الفايت. Donc le travail غيساوي ديك la force باش جرينا اللي هي la force F fois le vecteur AB. Ça c'est le produit scalaire. علاش كنقولوا بالضبط scalaire؟ حيت كاين واحد le produit اخر سميتو le produit vectoriel. في le produit scalaire باش نحسبو كناخدو l'intensité de F fois la distance AB fois le cosinus de l'angle entre F et AB، يعني ال cosinus ديال الزاوية اللي ما بين هاد les vecteurs F و AB. الا رجعنا للشكل، شنو هي l'angle اللي كاينه ما بين ال vecteur F وال vecteur AB؟ كاينه l'angle alpha. اذا شنو غنكتبو؟ غنكتبو tout simplement le travail de A vers B de la force F égale quoi؟ Égale F, l'intensité, c'est-à-dire la valeur en newton, fois AB, c'est une distance en mètres, fois le cosinus de l'angle alpha. ولا بغينا نديرو واحد المثال، طب حنا طبقنا واحد القوة F اللي القيمة ديالها 2 نيوتن وجرينا هاد الجسم واحد المسافة ديال 2 متر من A حتى ل B 2 متر. ناخدو par exemple هاد l'angle 45 درجة. Donc le travail غادي يساوي 2 newtons fois la distance AB اللي هي 2 mètres fois cosinus ديال 45 درجة. شوف دابا les unités، travail تيكون عندنا ب le joule، F هنايا كتكون عندنا بال newton comme unité internationale، le mètre comme unité internationale. بالنسبة للزاوية يمكن نديرو هنايا degré، l'unité internationale c'est le radian، ولكن الا كانت الزاوية محطوطة بوحدها، الا كانت وسط من ال cosinus ولا ال sinus خليوها بال degré وديروا في calculatrice les paramètres ديال calculatrice، ردوا البال تكون فيها degré. Donc l'unité de travail dans le système international est le joule، نسبة إلى هذا العالم جيمس بريسكوت جول. Remarque, on peut aussi exprimer le travail d'une force constante en utilisant les coordonnées des deux vecteurs F et AB dans un repère orthonormé ROIJ. كلنا أيضا نحددوا le travail ديال واحد la force، نستعملوا les coordonnées ديال هاد لاك ال vecteur AB et le vecteur F. كلنا كنعرفوا باش نحددوا les coordonnées ديال un vecteur AB c'est que xb moins xa، yb moins ya. Les coordonnées de f, c'est fx moins xa، fy moins ya. في هذه الحالة من طبيعة الحال حيتاش le point d'application c'est A. Sinon إلا كان le point d'application B غادي نديرو عاوتاني fx moins xb، fy moins yb. Si vous voulez نكتبوهم AB، les coordonnées xb moins xa، yb moins ya. Pour f, l'extrémité de vecteur f, c'est ce point. Donc, on prend fx moins xa. Pour les ordonnées, fy moins ya. كاينه ايضا هاد الكتابة هادي وكاينه هذيك الكتابة ديال الاقواس. هذا الافصول، هذا الارتوب. بالنسبة ل AB، افصول ديالو c'est xb moins xa، yb moins ya. بالنسبة le travail, c'est la multiplication des coordonnées. Les abscisses fois les abscisses, les ordonnées fois les ordonnées. اللي كنديروا la multiplication entre les coordonnées كتلاحظوا باللي ما كتبقاش عندنا هذيك cosinus alpha. دابا عرفنا جوج طرق. نحددو le travail. الطريقة الاولى هي فاش كنديرو l'intensité de la force fois la distance fois cosinus ديال الزاوية بيناتهم. الطريقة الثانية هي فاش كيتعطونا les coordonnées، كنديرو الافاصيل مضروب في الافاصيل والاراتيب مضروبة في الاراتيب. Si vous voulez نكتبوها هنايا، le travail اللي هو F fois AB، دائما القاعدة ما كتبدلش. نردو البال دائما الا درنا غير F fois AB ما نساوش les vecteurs. فاش كنديرو cosinus ديال الزاوية بيناتهم ما كيداروش هاد les vecteurs، كنهضرو ديك الساعة على les intensités. Égal x A moins x B fois F x moins x A y B moins y A fois F y moins y A. Le travail moteur, travail résistant. Travail moteur. Mettre en mouvement et augmenter la vitesse d'un chariot lent sur un plan incliné, on le pousse dans le même sens du déplacement. Dans ce cas, la force exercée est motrice. Alpha il est supérieur à 0. Cosinus alpha il est compris entre 0 et 1. Le travail il est supérieur à 0. Donc le travail de la force est moteur. الشغل المحرك. باش نفهموا هذا الشغل مزيان ناخذ هذا المثال. عندنا واحد الصندوق، المنحى ديال الحركة ديالو كيتعطانا من الاول باللي هاد ال chariot غادي من A حتى ل B معروفة. باش نعاونوا هاد ال chariot في الحركة ديالو غادي ندفعوه في le même sens du déplacement. باش ندفعوه في le même sens خص هذيك الفا تكون عندنا كبر من zéro او تساوي على الاقل. هاد الحالة فاش كنبيو نحسبوا الشغل نكتبوا W égale F fois AB fois cosinus alpha. Intensité F ديما موجبه، AB la distance موجبه. اذا الا كانت الفا كبر من صفر، كنعرفوا الا كانت الفا كبر من صفر كيكون ال cosinus ديالها ما بين zéro وواحد. اذا هاد cosinus alpha هي اللي غادي تحكم ان هذا positif positif و cosinus alpha حتى هي positif. On a un travail moteur. طردو خرجت لنا cosinus alpha صغر من صفر négatif، هادشي كامل بيولي négatif حيت هادو ما تيتبدلوش، F AB دائما غادي يبقاو قيم موجبه. Remarque la valeur maximale de travail، الا كانت عندنا الفا كتساوي صفر راه ال cosinus ديالها كيساوي واحد. في هذه الحالة غادي نكتبو W égale F fois AB، cosinus alpha كيساوي واحد مشى، غتبقى لنا F fois AB. هذه القيمة القصوى ديال الشغل، حيت هاد cosinus alpha تيكون دائما ما بين zéro و واحد. افترضوا مثلا كانت 0.5، القيمة ديال F fois AB غادا تنقص. ودابا le travail résistant lorsqu'on veut ralentir le chariot. دابا الا بغينا نقصو السرعة لهداك ال chariot، دابا راه بدلو لينا المنحى ديال الحركة عاوتاني، الا شتوه من A حتى ل B، يعني دابا ال chariot غادي تيهبط وحنا كنجروه الفوق. في هذه الحالة الفا غادي تلقاوها كبار من 90 درجه. شوفوا هنايا في الشكل اتبان لكم الفا كبر بزاف من 90 درجه، هي 90 درجه في الصندوق زائد هاد القيمة، وبالتالي فات 90 درجه. الا فات الزاوية 90 درجه راه كيكون ال cosinus ديالها محصور ما بين -1 و zéro، يعني كيكون في القيم السالبه. يعني في هاد الحالة فاش نجيو نحسبو W le travail اللي غادي يساوي F قيمة موجبه fois AB قيمة موجبه fois cosinus alpha. بما ان هاد cosinus alpha غادي تخرج négative، il est inférieur à zéro، donc هاد le travail كامل غادي يخرج لنا un travail négatif. هذا هو اللي كنسميوه le travail résistant، مقاوم للحركه. حتى هو عنده واحد القيمة قصوى هي ملي كتولي هذيك الزاوية 180 درجه. دابا غنشوفوا le travail nul. تخيلوا معايا كانت هذيك الفا كتساوي 90 درجه، كنعرفوا بلي ال cosinus ديال 90 كيساوي صفر، وبالتالي le travail في هذه الحالة غادي يولي منعدم. On dit que la force n'effectue pas un travail. شوفوا الشكل هنايا، تكون عندنا الزاوية ما بين F و AB 90 درجه ولا بحال هكا F طالعه الفوق. في هذه الحالة كنهضروا على le travail nul، الشغل المنعدم، ما كيدير والو، كيدير حركة ماشي محرك وماشي résistant. Remarque, le travail W est une grandeur algébrique، يعني قيمة ماشي vecteur، ماشي بحال la force. الا كتبنا ال vecteur force كنكتبوها F. تاع le travail تيكون بالجول، تيكون قيمه ماشي vecteur. Travail d'une force constante exercée sur un corps solide en translation curviligne. Notion de travail élémentaire. On considère le point M d'un solide S comme point d'application de la force constante F. Le solide S est en translation curviligne. Et la trajectoire de M est une courbe. Quelle est l'expression du travail de la force F dans ce cas? Pour cela, on divise la trajectoire en des morceaux infiniment petits. On peut l'assimiler à des arcs tels que. فاش كيكون عندنا دابا un travail d'une force constante ولكن le corps تيكون en translation curviligne بحال هكا. مثلا هنا كي غادي نديرو نحددو المسافة مثلا من A حتى ل B. تخيلوا معايا هذه هي A وهذه هي B. كي غادي نديرو نحددو هاد la distance باش نحسبو le travail. هنا غادي نحتاجو واحد la notion اخرى اللي هي la notion de travail élémentaire، الشغل الجزئي. شنو كتعني هاد الهضره؟ نمشيو لهاد la courbe كنقسموها لجزيئات صغار او لا اجزاء صغار اللي ممكن نعتبروهم كقوس، حيت القوس arc d'un cercle تيكون ساهل نحددو القيمه ديالو ولا هذيك la valeur de la distance باعتماد من طبيعه الحال l'abscisse curviligne اللي شفنا العام الفايت. اذا بعد التقسيم قسموا هذيك la courbe لاجزاء كثيره بزاف. الجزء الاول من M حتى ل M 1، الجزء الثاني من M 1 حتى ل M 2، من M 2 حتى ل M 3 الى اخره. Le travail élémentaire دابا غادي نبقاو نرمزو ليه بال delta W. ال delta W كتعني واحد le travail اللي هو صغير، élémentaire، واحد الجزء غادي يساوي F fois le delta L. F fois le delta L. Le delta L, c'est la petite distance مثلا من M حتى ل M 1 ولكن grandeur vectorielle. ما تنساوش ال vecteur، هنا راه كاينين les vecteurs غير ما باينينش، un vecteur, un autre vecteur. دابا فاش كنبغيو le travail global شنو غادي نديرو؟ غادي نجمعو هادوك المرصوات الصغار، يعني le travail الكلي global غادي يساوي داك le petit travail الاولاني، le petit morceau الثاني، زائد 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 الى اخره حتى نجمعو دوك الاجزاء كاملين، واللي غادي تساوي le delta W 1 كتساوي F fois delta L 1، المسافه الصغيره fois ديك la force، plus F عاوتاني ما كتبدلش، la même force اللي طبقنا، fois le delta L 2، هاديك la distance élémentaire الثانيه، le vecteur distance. دابا هنا غادي نديرو واحد القضيه، نجيو كنعملو ب F، le vecteur F، حيت بحال بحال بدلش. غادي نديرو قوسين ونديرو delta L 1 plus delta L 2 plus delta L 3 plus delta L 4 حتى نوصلو لهاد prime. هاد la somme هادي اللي غادي نكتبو هنايا، delta L 1 plus delta L 2 plus delta L، كنرمزو ليها بهاد التعبير. هادي يكون فيها i، يعني i راه كتبدل، يعني كنهزو هاد i المره الاولى كنكتبو فيها واحد، يعني delta L 1 plus delta L 2 plus delta L 3 plus delta L 4 حتى نوصلو لهداك العدد ديال les morceaux اللي عندنا. ها هي، sachant que la somme de delta L i غادي يعطينا M M prime. اذا هاد المجموع ديال هادوك الاجزاء الصغار من M حتى ل M prime، نجمعو من طبيعة الحال الأجزاء الصغار، هاد الجزء delta L 1 زائد delta L 2 زائد delta L 3 زائد delta L 4 غيعطينا la distance M M prime. Donc conclusion, le travail d'une force constante ne dépend pas de la trajectoire, de son point d'application. Il ne dépend que de sa position initiale et de sa position finale. نوقفوا هنايا على أساس نكملوا الحصة الجاية إن شاء الله ابتداء من هنايا. كان عندنا جسم مطبقين عليه بزاف ديال les forces، غادي نعرفوا هاد le travail ديال l'ensemble des forces. ما تنساوش تابوناو عندنا في la chaîne، كليكيو على البوطونه الحمراء، هبطوا هنايا غادي تلقاو الباقي ديال السلسله اللي خدامين فيها ان شاء الله، اللي غادي تلقاو فيها جميع الدروس الجايين ان شاء الله. هاد الاولى كتكون فيها الشرح بالدارجه، وهاد الثانيه كتكون l'explication en français، مراعاة للناس اللي معانا ماشي مغاربه. الا عجبتكم الفيديو ديروا j'aime، بارطاجيوها مع صحابكم.